Hasta hace unos años, cualquier persona que se planteaba si tenía o no problemas de sueño era ronco o no ronco, o tengo apnea de sueño o yo no tengo ningún problema de sueño. Entonces, esto cada vez está cambiando más, afortunadamente. Entonces, las unidades de sueño que normalmente estaban lideradas y dirigidas y conformadas casi en su totalidad por neumólogos, cada vez más se están integrando por psicólogos, psiquiatras, neumólogos, neurólogos, neurofisiólogos, y es que es fundamental. El sueño es muy multidisciplinar y necesitamos trabajar conjuntamente todos los profesionales que tenemos una parcela en el sueño, porque ya veremos que, pues eso, tener problemas de sueño no es ronco o no ronco.